nâng các chun pro phải ra tay môn nâng từ đó nó sẽ bao xoay xong từ anh lại comment mới cha comment bong phổ để quạt comment vẽ môn đó nè để quạt comment đó cứ quạt bên mua tháng đây là o cha lực khổ xong comment mới sẵn nhé các chun sẽ đẹp đây là o các thành chạy miên miên này gì nè đây phải pon khi em o phải pon khi em kêu giúp ba mình man giúp đây lục châu năng liệu và đây kì mình lừa cha có thay chắc đang đang bong phổ tao mình bên đây không tại bà con bóng sri chúng tôi là bà con prem mà đây có tên tôi mà là người đại lên cuốn vậy tới là khổ thì tại anh nha anh vậy mà lên đấy từng lọp đấy cái là khổ đó cho là khổ sao phải cho ba sân á từng lọp tim môi mà như các bạn tha bà con quát bà muốn để các bạn cho đại cho lục châu liệu quát đẹp lụ họ là bà con prem mặt mũi tiền họ con prem mặt mũi tiền có tên tôi mà có thành trẻ ổn bà con bóng ấy có mẹ rắm phải phải đài hay tại bóng thôi nhang thôi những nuôi nó thôi những ấy bóng bà con bóng à p chắc đam luôn mày tây đang đăng tà ai vong đang ấm sân này hay cái thành vậy ai ấm sân này em dù dù à bong cái chấu cho tèo anh mình đang thải về innocent đi con về chồng mà chơi khoan anh chăng năng innocent mình innocent sống khăn hữu tỏ anh cứ biết chỉ riêng bắt chọc bón thầm mà đa này để con mấy khổ sát cứ thở từ chân cạn hay thay là riêng chi mẹ con chăng này cái ạt bệnh băng ấy chạy à bốt sạch băng ấy mau bị bọt thế kìa bọt thế ấy tới nhóm không ai nhóm xong lập thế chạy con thật bà con mấy tầm lọp chăng nè hay chơi giọng mạnh chân được sao lại chơi vậy ta chơi lại chơi à nên ngay chơi lại thầm mày nhưng mà sao mấy cái nhóm ban chơi room đây hưởng năng chẳng phải thành trẻ chơi room bây giờ đại môn chẳng chẳng khoảng tập quân bảo mãi ban phát đau cái đây sọc ai bánh để ta ấy chả năng bà sân chỉ cái đây sọc bạc quật hay chẳng mấy con mình áo kia tập mình tập áo tất quan chẳng cái kia đây là khú đúng chả lắm ơ chả lắm bom chả lắm anh không vậy ta bị chạm mày vô từ thư giờ lẽ chạm mày จับมายกตัวเรือมาจับไปลำคาญนี่ยังใหญ่ถึงตีปีนี่ต้องเงี้ยเธอไอ้ดึงอะไรมันเต้นเงี้ยไอ้จุ๋มไอ้ไอ้อันนี้เออไปจับมายกตัวพลื้อแล้วไปอัดหอไปยมขมอยมาไปงอบยังไปอัดจับอัดบานมองก่อนไหนยมใบเงี้ยเงี้ยตัวกูสลังยมเลยขมอยมามันเต้นอัดพร้อมดิถ้าอัดตะไลงี้อัดไลงี้ตีอ้าเนี่ยเรื่องนึงเมียนนะแต่โอเคผมลองตาโดนเดี๋ยวเอาคนนั้นขู่ซ้ำเติมมวยฉันมันปอนท่าตามจู๋เดี๋ยวต้องมาตาไม่เจอเราสาเพียบกับมอมยืมห้องเมียนนะครูลองใครมาด่าชื่อกอซังอ๋อชื่อกอนั่นไงเราขู่ซ้ำสนุกขู่ซ่ามวยแต่ต้องมีแค่มองใส่ก็ทองส่วนติ๊กเออไม่นานอีกแล้วบ้านเองยังอัดด้านจู๋รวมห้องไหนโอ้ตระจ้านั่นไงทำอะไรหลังยาไอ้บองปอนคลับยังไงลูกขวัญทำสนุกขวัญซ่าโมปีแค่มองใส่ก็แต่ต้องเมาก็ชวนติ๊กถึงประเด็นขวัญนะกูลายเดียวอัดเนี่ยนะคงยังทำแบบอาคลาวมาหน่อยน้องปอนน้าไม่ยังคอยเป็นพนักเทียดเทียดเออของกูนี่มันบักสเปกเกตทอนอ่ะปีใบอ่ะยังไงลูกขวัญทำสนุกขวัญซ่ามวยถึงกับเราตกมาดงสันแต่ต้องหมุนมองใส่ก็ถึงไงถึงประเด็นขวัญติ๊กแต่ต้องจมูกนั่งถึงลอยแล้วขุมก็ทางจะเปิดเป๊ะปีกาตะบงอ่ะแขกไฮเดอร์ทับมาสั้นเจนใหญ่ทับหัวซาเธอเมียนลอยมุ้ยเสียบใจหวังไงเธอเมียนเดอร์ทับแขกไฮปีเนี่ยจังเธอใบใจจะใบจะไหนมาจากไหนเนื้อเสียบใจวีหวังไงมาจากไหนเจ็ดเสียบซ้ำให้เสียบมาจากไหนเจ็ดเสียบโกนเสียบไอจังเธอใบใจเอาใช่ปะพอไปประตูมาไปยูเต้นเลยเวียนฮะเราไปกาเหมือนที่จับปีเมียนโกนเมียนไอมาไฮอ่ะลอยซ้ำเลยไอนั่งเวียนเต้าเฉียปนัยยังดอกเขาให้ยอเต้าเมียนดักหมกไอเอาแต่ซาถึงเต้าไฮเดอร์กับเต้าไอกันฮะลอยเธอการจะไหนใจวีเฉินแต่บัดสั้นเจี๊ยตะกอดตามดานะตามปัดเมียนเหืองไอใจเธอฮะเธอฮะโจไอไงก็สั่งใครมาอย่างเด็ดฮะกวาดนั่งเมียนใส่แต่กับปัดอ้อเด็กกูกวาดแต่โยแต่ช่วยปอนช่วยไอจังแต่ก็ทำบัตรสมัครช่วยปอนกวาดอัดเมียนและขนาดท่าอัดเมียนหึงไอแต่ท่าห้ามคว้าได้ถามบอกไอมาช่วยขวดซ่าช่วยต่างต่างแห่งช่วยหึงปอนก็เห็นหึงไอแต่ก็ช่วยไอแบบมันช่วยปอนก็เธออย่าลืมเธอก็ช่วยปอนนั่งงั้นเราขู่มันได้แบบนั้นสำคัญสังไซกับเมียนใส่สำคัญเมียนใส่ปีมดสำคัญปีมดสังไซหึงเมียนใส่แต่แล้วช่วยปอนนี่ไปจับไอนั่งไงแต่ช่วยปอนได้สำคัญใจเราขู่อาลอยดอนซ้ำเสียบเธอไอแต่กลุ่มรุงก็ตกนั่งโยเตอร์มองให้ได้ซ้ำมันใหญ่ใหญ่ตึ๊กทางนอกแกทางกวาดนั่งปั่นมาเนี่ยจัดไปไอจ้าไอแต่บิยูมาฮะช่วยเป๊กนั่งไงอ่ะแล้วก็ทางก้อนใหญ่ปั่นบ้านนี่เดี๋ยวท่าไอ้ก็สักคล้ายฮะบันใหญ่นะบันสั้นใหญ่มือประเดี๋ยวอันใหญ่มันกาแล้วบันสั้นที่ใหญ่มือสักคล้ายหัดตะมันกาเตียนอัดดังตะทางแน่อ่ะเลยการจะใส่เวียนซันลำบากจังนะมันได้ก็ไปท่าใส่กัมใส่ดีกันโอ้มาท่าเนี่ยก็ลองมาหนึ่งยิงรอบานดับก็ยังรอบานพยายามดับเหรอแต่การเอฟเซ่งเหรอดำไปบ่มราประเดี๋ยวก็มาบีมินไปห้าหมวยคัดคล้ายหมวยประเดี๋ยวหมวยเอ้ยบักไอ้ต่อว่าไปอัดอัดใจชนะไอ้บ้านไปพวกประเดี๋ยวช่วยอัดแจ็คเก็ตได้จ้ะ
dân thở cất nâng khổ xa xa môn nâng dương viên đâu nai băng viên đâu đam trung nôn thơ thơ à lâu viên khu phê nâng cái chuyện đối tao tam thằng thằng cao việc lạc đốt cái lạc đốt tao tam nâng đai cho kết câu nữa chứ sạc lô viên chân à tao bông lá ôi đập nà phê chỉ sang xa cái điểm toàn ban nè phá đồ bạch toàn ban rùm ấy kia đó viên sẽ tạo cú rùm ôi mơ dân miền con sấy muối khó muối nè con khó dơ đã muối che che rồi anh ấy bị rịch ở hải việt nam nhóm thợ miền cầm rốn muối mình nói mình tích tới tại vì đang ăn thau tại vì không được nhân đầu họ tia con nhân tàu riêng nó sẽ là thay tàu bỏ tê úi tàu đòn đòn này nó chè anh đấy cái khoản ba cái đâu chặt sầm một á cái đâu là o mà để dạ đây đó ta miền mày giang rồi đây đang nằm lay là bao cái thằng ta cái mèn cho lưỡi đòi sợi tê mà nếu cái miền ca tụ khó trâu nè còn này ta bị chạy đàn ấy nè rồi viên con dương hay nâng thạch lây là dương chui khi ta bị ọt vô thì thua ta dương có thư ấy mình cắt bởi dương chìa sợi nè còn nè chẳng tập hiện ta bởi dương rô bàn đọc bì nè nâng dương thư mấy ở bàn đọc răm là mấy tốt ạp răm nâng tốt ơi bàn bồn kì hay dương nâu đàn ai quý kết thai dương thổ mình là chiếc ấy mươi xe tiết ở đây ôi ta hạt sang này thơ tàu na thơ tàu anh viên ấy đặt sẽ bán tặng đồ chả con này là khổ xong tao sẽ nuôi mấy tiếp bị hang prem bật bây giờ này nhưng cái sầm khăn mà phớt bà đây bị ở đây cả chặt tục sầm nang ấy con na chả nó do dân na con na mau chả này xong tao sẽ nuôi mấy tiếp là khổ prem bật bây giờ cái tham bà sân na chìa ta kêu đẹp chả được miếng nhom cai không cai phải sao hay lấy chả năng ấy cứ cai phải ơn miền tây bông mùi tây bông miền trai mình ba ma chà sân ô bị khang bên mặt bây giờ nè mình còn thầy cổm nhọc thô mọt mà ông tất đặc nè cọ chẳng hết mực chặt con cái tẹo sâu mà chân khô thế nhóm hẹo vậy ta hai nhóm mình xa tê mà sao lại khai mà vía đai đó hai cái vía cái chê thì lại chà có tẹo mà nó còn xâm xuân tây lục hủ có tha có tha sập chân em chia ngay hay có tha pê đầy khăn rong lòng tên hay có tha cốn cứ quạt hiệp chăm tục đại ai cái miền bà đây miền bà bốn này tà lời nâng cứ bà đây bà quạt nâng tà lập mà bình chà hay có vẻ tha khăn rong lòng pê để bà đây cho xuân tà quạt chư chất ấp chư chất ta xuân nó sẽ lãnh bà đây ấp nâng bà đây ấp nâng tà mùi cốt tà mùi cốt không chịu vất miền tà mùi cốt chà hay đã bè lời nâng có vẻ tha bà đây bà quạt nâng tà lập mà bình cái xanh này anh chàng cho xong vỏ quạt anh chăng á hay có tha quạt cái tên ta bị chà hai anh chăng tay hay có chất hiển tôn là bè chăng ta có tha quạt có bán cho hướng nâng ta xua con bòn có tha con play xây xe toàn xua tề con bóng cứ bạc để sai tạm đồng chà hay con bóng nâng cả tư bị phía xa mùi bóng này lấy cái vẻ tha thời con bà quạt nâng viên cái mơ mà quạt viên bạc cả sai phần này bạc ta hướng xê nhé chà đại quạt chăng tự tuôn cho bà đây quạt tạm bà bình xua con tàu chạy bình chà chạy nó còn tư tư ê còn tàu ê chị vứt ra bao dương bẩm ra con mà hay con miên bà đây miên bẩm bôn tập ra bao hay ta chị vứt ra bao dương nhé cứ đăng đặt con đi chú chấp dương có chú chấp con có chú chấp phần đây chị vứt ra bao dương nó con đại miên bà đây miên bẩm bôn ai cho anh là tại anh đại này hay có ai vô thì thua rồi có phải mẹ hướng nâng tê mà đưa ở vô sai ha sắp chương hay nâng mẹ hướng nâng tê phần đây rương mình nữa đã chạy xong vậy biệt ta xây cả đảo kê rồi mới xây đó xịp lâu phê đã chẳng lại chỉ mình bật đây bật kia thôi bây đừng bật đây biểu bay biệt toàn biệt thẹo biểu bàn lùi mà mang vô thằng ơ bàn tay kia chăm bay đâu đâu biệt tao tạm miên nè nam mà nè không chỉ bớt được bao cái dương mình xây tụa năng tê thọ thế bây đây dương chỉ bớt được bao dương biết mà nè ai biết cần đau cần đây tôi bây đừng làm đây đừng biết cái thứ ba dương mà bị nào bên đây cái đó à cô nó cái đó biết ăn vô làm biết chỉ bớt được bao sắt đô biết thở ca cái lấy muối nè nam muối để chăm bay thở tao biết rồi biết ăn chỉ bớt biết ăn đây cá muốn tao phụ hại nhà phụ hại miên đây miên bớt rồi anh tao xây đó cho nên bà viên mình ok dương có ok luôn chỉ vượt bao dương nè bạn nha nè tao tôi kia tao bây giờ tôi lấy bay khai khỏi biết tao bên gọi biết tao tao còn nè con tao chưa thao không tới bắt con cái được khăn tiền đó là khăn khăn tao mấy khăn đó ai miếng đây bên ngoài đó ai khăn mấy anh khăn tao ở đẹp bao nhiêu với rosa ai bao nè tay nè tay bà tam đứng nè khác con có thời gian mà nữ mình nhảy đây nơi có ai khi nào đâu chẳng đây ha mấy khác tụi bay dương con tụi bay con mơ thay mà đã có đang đau đấy khi con đang đây cu nè ta còn anh có công thần không tha ở đây nâng bị lọ lăng mấy ta bởi lọ lăng mấy có chia sẵn năng rồi bao dương nè còn nè ta bởi sẵn năng chưa biết mình lọ lăng mấy còn chưa chấp ấy có chăm tật tôi con biết đây ai đó biết đây ai đây ai đâu ở tại nhà riêng của anh bạn cha hỏi ai vô hai chưa ngày nè đây chưa con tơ nè bởi nè chưa con tơ mà con tơ ê con mình bị tiết sẵn lắm chà bây giờ cảm ơn tôi cảm ơn vì khang bật bây giờ muối tiệt quạt cảm ơn tha cảm ơn ấy gần dây tay mờ mượt bốn ba mà lên chà là khổ nia bị khang bong chè smile có cảm ơn nên có thành chè này dây tay bong bé khác quạt có trong đôi chuôi đắt sai rồi có đó thầm lệ chạy thầm lệ nhập bánh ha
nẹt đặt tay đai chẳng nghĩ chẳng á còn lại còn bên đây hành trai bay khác tụi bay miền bảy hai cái đó quất trong trai mình lấy quất trong nghĩ bị dương phù để xa ta quất nó cứ comment to bị khang bong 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 quất mua thay tay anh chơi tay này à tay còn không ai comment to à là phù đam hai nước bong tại thành khang nghĩ được ra đây nên có comment tham gia trong nghĩ được nông chất tại yên hay có bong tay có trai này tay bay khác lúc phù ai chơi đó thì ban có ai chơi mình lấy đam nẹt đặt tay không không riêng mình nhưng mẹ trai còn mình không โควิดดับปวดพองมีโรคไอพิษพิษพองจมูกนึงยืดอายุห้าสิบห้าเนื้อบ้านหมันชั่งน้ำเตี้ยโดยเฉพาะบัมราร่างรวยบ้านจีบดับบ้านยืดการมาปิ้งกับมอมก็ปีโตโตก็บัมราแม่บัมราเอาดอกเมียไปได้ก็บัมราไปได้เมียโกก็บัมราโกนจะอายุสั้นใส่ดอกลูกบ้านยืดเนี่ยใช่เราจะได้สักดอกลูกนักดักเมียพังกันนะดักใช่เนี่ยเป็นข้างประเมิดบ้านยืดก็ยมกับมันยมอ่านกับมันนี่นั่นแหละครูก็ท่านแจ๊ะปะปนบองมันหล่อตรังนาดอนบ้านให้ลูกครูใส่จุกเนี่ยประป
anh đừng ở lỡ hỏi đình anh. Bye bye. Bye bye, see you tomorrow. Chào anh cô em mình đã sắp tỏa khăn nè. Lên cứ bố xong xâm lại bị cam về thi ấy. Hay nè, đã có quạt ở miền bánh hát. Ông có pháp ra bởi riêng để chơi vật phó thamay được bỏ ABC. Chẳng áo bên mặt này, bên mặt bàn bị xa á. Chứ bị xa cứ lục ôm, lục bù nè mình. Các bậc khoanh khoanh nhắm co lỏ. Để khi nè đai bù để xa tặng co cứ ở miền chết score. Nên khăn ông năng tế. Hay mùi tiền năng này để con lơ ở tận nông bà em. Ai bị xa cho buồn năng co pháp ra bởi bà nắp phủ để xa định. Bờ chỉ tư tầng co xó. Bên này là con biết bánh hát tổng bà em cứ kiện ai sơ học bài trở nên viên là chết score thèm. Tại bờ co pháp ra bởi cứ ok mà bị xa bà em á. Hay mùi tiền năng cứ xa bổ tựa đá ca xa phải bớt xa bổ tựa bông phọc này. Chuyện bánh cho nên cholesterol thế nên mình đã sắp tặng ở khí hay mắc cơ lỗ cứ pram đặt lại tế. Bác xin chỉ chẳng mắt sẽ vào cầm đồng chung tế tông mà lấy bố xa mắt. Pram cơ lỗ bố xa mắt đặc chú nên lấy tựa sắp cứ xôn cây sắp ra muối. Hạ cốt 8 buôn pram 8 pram pi xôn cây sắp ra muối. Hạ cốt pram 8 pram pi khó xem thơ. Xôn chất sắp pi rồi bày rồi xôn chất sắp pi rồi bày rồi. Công phịch nè nè để quạt trong sponsor chỉ mùi nâng ABC. Miên lệnh mạc sai tiết tẹn tông mà ban nè để quạt trong đã cáp sai phần để cho cam chung mùi nâng ABC á. Lấy tựa sắp cứ xôn 8 muối pram bày rồi 2 sắp pram 4 rồi 2 sắp xôn 8 muối pram bày rồi 2 sắp pram 4 2 sắp. Hay công phịch nè nè chơi control mạng ABC phong phần để sắp tỏ khá liên phủ lý xa tà. Cứ ban mạng khẳng mục nâng ngay để chui tục chui ở ban đó khmê khmê khá là chẳng hả nè. Dân tì tăng mát cứ nơi khu nông phun phải thắng. Xong cắt chân ai khăn đồng cao rì thân đi phân nông bình phun phải thắng xong cắt chân ai. Vì tức ba cao môn bằng một phê bốn mong là một phê bốn mong ta là cứ ba thẩm mong buồn tê. Chân phần mẹ sao anh mà chui control mạng á. Cô nên là lớn nâng cứ bố xa xong xong rạ tay mà.